via Latina. In Italia multae et magnae via viae sunt. Via Appia Latina, via Flamina, via Aurelia, via Aemilia, via Appia est. Via Appia est inter Romam et Brundisium. Via Latina inter Romam et Capuam. Via Flamina inter Romam et Arminium. Via Aemilia inter Arminium et Placentiam. Brundisium, Capua, Arminium, Genua, Placentia, Ostia, magna opida sunt. Ubi est Ostia? Ostia est prope Romam. Tusculum quoque prope Romam est. Brundisium non est prope Romam, sed procul ab Roma. Via Appia longa est. Via Latina non est tam longa, quam via Appia. Quam longa est via Flamina, neque ea tam longa est quam via Appia. Tiberis fluvius non tam longust est, quam fluvius Padus. Circum oppida muri sunt. Circum Romam, vocu, circum Romam est murus antiquus. In muro Romano duodecim portae sunt. Porta prima Romana est porta Capena. Circum oppidum Tusculum murus non tam longus est quam circum Romam.